Txog 30 na. Phooj ywg, tua npua noj 30, peb toj siab, peb tua npua na, nej toj siab los nrog peb noj 30. No na, ntawm no peb tua npua 30. Hmoob tej niag ua npais thawj no, saib saib lam ua npais thawj no tsis muaj dab tsi. Hmoob ob niag me nyuam, Hmoob coj los tus Hmoob no coj los ua dab neeg. Lawv no lawv ua tej ko tas lawv ua tau nyiaj lawm. Peb tus npua loj kawg na, yog ib leeg kwv tsis tau na. Twb tsis muaj neeg kuaj ho kuv kuaj leej twg kwv. Hais txaus tau pov los ntawm xya no. Thaum tib tsev no tab taub ua kuv no na. Tsis yog npua tsiab, npua tsiab no tuag no. Thaum tab no xwb tshaj mam des, Hmoob ob me nyuam no no, Hmoob niam tias Hmoob ob me nyuam no ne tsam muab rau rau teb chaws yug tag lawm. Ua tsiab luaj no tab peb twb tsis tau tua, peb tseem muab coj los no tab tuag lawm. Mam li no. Tuaj li tuaj xwb na. Ib tug me nyuam twm peb xyoos yog. Luaj ua tus peb tus twm tuaj dau ib yob yob yog thaub yaj yog. Tej hnub kuv tuaj puag tim teb hav daj vas. Kuv tseem tuaj luaj teb hav kom ko no kuv tsis tau tuaj. Ob lub ntxiab txiv hnav kuv mas maj tias Hmoob daws los yog tsam na, tus neeg kho oom ntawd tiag toj lw toj toj. Lub ntxiab tom ntej no muab txaum txhais thiab. Chaw du lug li tiag. Peb hmos tsis ua saib lawm. Nyob li uas Los yas, kuv ob lub li los yas. Cov uas Hmoob av no twb tsis qhuav ne. Nag mam mus. Hnub ib twb tias kom hnub peb kawm ua peb Yexus kawm tsis tas li, hnub Yexus kawm tsis tas li tias kom tsis txhob wb mus no tias tseem tso ntshai noj thiab tsis mus. Nag mus cas txhawm lug lug, rau tus hneev kho oom, yuav kho oom ua hneev loj loj ib ho kuv mas kuv rau yuav teb chaws muab ua hneev ntiab ntiab ntawd. Hmoob tsuj kuv tus hneev txawv lawm. Cov loj loj kuv txhais no, cov ua pom nyas no. Kuv txog hauv kuv sab cas hneev txawv nqaij saud los kuv tias ua Hmoob khuv ntxiaj os. Txhawm lug muab lub tam thiab. Tig lawm ntshai. Noj kawg. Hmoov noj yuav ntsib kawg. Noj kawg, yuav ntsib noj kawg. Tus ib rab li, ua noj xyov nqaij haj txhim txhim. Ua tsev mas ua cas ua nws twb qab li, ua li tej npua ib li tej npua Hmoob mas lam tias tuag no tab tseem qab dua cov npua Suav. Kuj txiv ib niag tom qab tab, tom qab no, no twb yog tom qab no, tom qab no qab kawg na. Qha tau hwb tias, twb tsis yog qha ua tsev, yuav tsev mus nrog Hmoob noj siab qhov tom qab ces yuav tuaj, tuaj los saib cov twb tuag nws hauv kuaj lawm. Cov laus tham npua ntog toj, ua rog npua ntog toj no, ua rog tau npua ntog toj. Lawv pheej hais nraum ua npua ntog toj ua qab tiaj zoo tawm, lawv pub tus rog rog no, lawv los ntog toj no, npua ntog toj no. Lawv los ntog toj thiab, cov laus mas pub li thaum ua teb pub thaum teb, lawv los noj thiab, muaj mob muaj nkeeg ntau ntawd, ntog toj lawv nraum npua ntog toj. Lub tsawg kaw npua, lub tsawg kaw npua no, tas lawv ua tsawg kaw npua no thaum mas lawv ua tshav ua rog mas, muab npua kaw pem ko pem lub loog ko lawv li ua tsawg kaw npua, tsawg kaw npua no yog muab npua tav pem, muab npua tav tsiv suav lawm. Ua ces tsis tau. Peb cov no lawv ua dab neeg hais mas, hnov lawv dab neeg hais mas, tsawg kaw npua, tsawg kaw npua, tom npua ntog toj tias lawv hais tom npua ntog toj tias yog leej twg ntog na, peb niag yawg Txooj Nkuj lawv txiv uas yawg Txooj Yaj ntawd lawv nyob nram ua li no, nram ua Txooj Yaj, Txooj Yaj tsev na nram ua qab tim ntawd na. Caug no ces tau los txog tom ko ces npua cia li rog rog, npua lawv rub rub npua ces npua cia ntog nrhav pus lawv nrhav npua tuag lawm. Lawv tsiv yom. Mus tom thaij yov xwb. Tạm dưới. Npua mas thaum nyob sawv ntug mas koj saib mas me kawg, koj ua tag saib. Thaum kiag yuav pom lub pwg no tsis pom lub plab os. Cov uas 505 mas hais ntaus tau. Cov 5100 xwb mas ntaus tsis tau li. Tsis los tsib rau niag kwv. 200 kiv. Lub ntawd luaj nrig no xwb tab lub no ntaus tau hnyav kawg. Luaj nkaus daj zam liaj niag thaum uas yuav rau me nyuam tuag, yuav tuag. Thaum nws ciaj saib luv kawg thiab kawg. Yog ua tsev tom koj yog ni. 2 năm rưỡi. Cov mus yuav yog lawm xyov lag los pub hais li. Suab tab nqaij ntshiv. Xyov lag tab pub yuav noj tuag mus. Lawv lawm xyov lag lawv lam tshuaj. Không phải là thầy coi thôi. Phát trực tiếp thì bây giờ đã có người like rồi.